Horas madihita saluhutna, selamat hari Minggu mak. Selamat hari Minggu matutu dihamu parhalado nami. Huria ni tuhatta nahina holongan, marsadani roha mahita ditikyon, nunga sahat hita tu parmingguon di minggu patoluhon dung epipanias, hapapatar di debata marhite anakna Yesus Kristus, naung rotu portibion. Ido napapos rohatta, paboa say donganan ni debatado hita menguduti ari-ari dohot pardalanan ni ngulutta di bagasan nasa taunon. Godang matongon na binae ni Jehovah tuhita, jadi marilas ni roha mahita. Atong tapuji jala tapasangap madebata, marhite parminggot tasadarion, tapahibul jala tapasada marohatta mamongoti parmingguanon, marhite topik, debatado haposatta maredde mahita sia buku edde nomor 72 ayat sada satrodi ayat tolu hehe mahamu parbegu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tunopa langit dohot tanoon. Amen. Lehon matu Jehovah hamuliaon ni goarna, marsomba mahamu tu Jehovah, mamake pahean na marhadohuan. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gidjang, di papatar hodo dirim marhite-hite atami, naung dohot dohami dialomohon roham, marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim turohan nami, asa hutanda hami ho, jala asa hutangihon hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami tondi parbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji matuhatta marhite buku ende nomor 403 ayat 1 dohot ayat 2 pos rohaku di tuhaku. Tangihon hamu mapati ni debata di minggu patuluhon dung Epipanias imana tersurat di patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan nii oddo ikon ubia rohatta jalahu molong jala upos mida debata asa mida nasa na adong ido sahatna atong rak mangido gogo mahitatu debata lahu mangulahon nahom bar tu patit nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahom bar tu patit nai amin. Tapuji matuhatta marhite buku ende nomor 686 ayat 2 dohot ayat 3 Ramun doau.
tatopo tima dosa tatu dibata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gidjang para si roha na somurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jalase sama dosa nami saluhutna. Ala ni panghokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin. Tabege maha tabaga-baga taringot tu hasisan ni dosatta. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu akka dosatta. Jala dang dibalosot tu hita hombar tu akka hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna. Asini roha ni Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma didibata na digidjang. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku ende nomor 453 ayat sada dohot ayat 2 sada goar naumuli. Hata ni debata trupo epistel di mingguta sadarion ima natar surat di Markus bindu sada ayat 40 satro di 45 tajahama margati soring. Jadi Roma sada halak nahuliton di tujolona di elek-elek jala di somba ma ibana huhut mandok molo na oloho tarpamalum ho doau. Jadi asima rohana Disurdukon matanganna, dijama maibana, laos didokma, na olo doau, ias maho. Jadi pitorlok kang mahuliti sian ibana, gabe iasma dagingna. Dungi gogo maibana dipongkai, dalam igor di palang.
ninna mamandok ibana, jaga ho, sotung di pabuaho itu manang ise, alay laho maho patuduhon ma diirim tu malim, dungi pelehon ma na pinapatikon ni si Musa, ala naong malum ho bahen panindangion tu nasida. Alay dung lao ibana, dipuka ma pararatosa, di pasar mahatai, pola sotar bae di bana bebong tu hotai, di napatar, jadi di luar di nganana sumonang. Laos rodo halaksian desa na ulun, manopot ibana. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala naung peopsa. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku Ede nomor 755 ayat sada dohot ayat tolu haposan do Tuhan. Tatangihon haporseotai songon nahin atidakon di dongatta saporseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai iman na tinubuhon si Maria nagabi-gabian si Anton di Porbadia pada orang subuhan idot tuhatta na tumao na nuhuman isilatus
nama tetar pajal ibana di hau pinarsilang natuat tu banua turun di kitano namulak mangulu di hari patuluhod nama naik tu surgo lahud duli siamun di bata jahuba amanai pargogo na suatu dusani di sima ibana pai mulak sugut tu tanoon manguhumi alak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sadahuria na badia huria atau panalak Kristen akka na badia dohot dia sisane dosa dohot dia tei na mandok mulak mangulu do sogot daging halak naung mate dohot dia nguluan na sura sudah tapuji ma tuhatta marhite kor amasion. tatangihon matiting ni huriatta di bagasan minggu sadarion.
tikting ni huriata di bagasan minggon ima minggu 21 Januari 2024. Huria nahi naholongan di bagasan kuarni tuatta Yesus Kristus saunari tatangi homa tikting ni huriata di bagasan minggon ima minggu 21 Januari 2024. Na perjulu goar ni minggu ta sadarion ima di goari minggu patuluhon dung Epipanias dohot topik debatado haposatta. Na paduahon pilihan khusus diari sadarion papungu pilihan khusus dohita tu haporluan pembangunan HKBP Bonang Indah na dipasakat marhite amplok na naong pinarade ni huriata jala dipasakat tu kotak pilihan ditikki pilihan paduahon. Patuluhon kelas parguru malua reguler pinabotokon tu sude ruas ni huriata nunga dibuka muse pendaftaran parguru malua reguler tahun persiajaran 2024 dohot persyaratan naung marumur 14 sahat tu 10 tahun tua kanatoras ni ianakot nanaing madohoti persiajaran parguru malua asa pasurato diri matu situawek nabe pendaftaran parpudi ima di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 laos disima pertangengan pamuhai parguru malua natoras dohot guru pangajari. Napaupaton pertangiangan bonataon punguan kor ama kantate HKBP Bonang Indah dari Sabtu tanggal 27 Januari 2024 masuk pukul 10 WIB maringanan di Kampung Air Serpong di Patupado pertangiangan bonataon punguan kor ama kantate HKBP Bonang Indah sinosokon tusude anggota punguan kor ama kantate asarade maddohoti ulaoni. Palimahon penyusunan program kerja tahun perhuriaun 2024 sinosokon tusude seksi na adong di Dewan Konionia, Dewan Marturia dohot Dewan Diakonia asa patupakon parrapoton laho membahas rencana program dohot anggaran kerja tu tahun parhuriaun 2024. Paunopon hasil haputusan rapot resort HKBP Bonang Indah di hari Minggu tanggal 14 Januari 2024 maringanan di HKBP Bonang Indah nunga dipatupa rapot resort HKBP Bonang Indah. Hasil haputusan rapot resort HKBP Bonang Indah dijakakon di ujung ni tikting. Papitukon tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosokon tu sudi ruas ni huriata asa boy tapasakat tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja boy ma ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada ualu 0001 554 atas nama Sape Sitorus. Pawaluhon pilihan dohot iuran bulanan, pilihan permingguan, pilihan sekolah minggu hamoleateon, pilihan bulanan keluarga dohot iuran bulanan boy mata pasat marhite situawik nabe manang tu sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening kuria. Pasiahon parhepengon dohot torot ni ruas naro di permingguan naung salpu boy mata jaga di file naung dipasahat huria marhite WA di grup di ganuk W. Pasapuluhon selamat ulang tahun perhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun panjang umur gok las ni roha mas tusude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sia tanggal 15 sahatu tanggal 21 Januari 2024 hatani tu hatta si peokota imana tersurat di pesalmen 100 tulbusia ayat 14 maddok mauliate ahu tuko ala ni surung ni pabahenamu diau
nasumurung di akka jadi-jadiamu jala takas situtudoi di tadda rohaku. Akka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh do marulang tahun ho ripe boi mata jaha di pail nanaung di pasahat huriata di ganup WA grup wek. Sonari tatangi homma haputusan rapot resort HKBP Bonang Indah tahun 2024. Mandapoton na hinaholongan huria nasa resort Bonang Indah, HKBP Bonang Indah, HKBP Binong Permai, HKBP Kodia, HKBP Pos Pelayanan Cirarap di Inganan Nabe. Asini roka madi kamu dokot damai siat debata amata dokot sian Tuhan Yesus Kristus dokot sian todi perbadia. Amin. Tapuji ma Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai nasai toktong mangaramoti jala mamasu-masu hita huriana disude ragam ni pakobasion di ganup di tirket huria nang resort jalaboi tarpatupa dokot dengan merdalan rapot resort di hari Minggu 14 Januari 2024 maringanan di huria sabungan HKBP Bonang Indah sinodangan ni tema tahun Okomone inklusif 2024 HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua tersurat di Matius 5 ayat 45. Rapati ni dohotan ni 40 halak sian ruas ni rapot resort 5 halak pangula nago tiki 3 halak padita tabba 2 halak bibel pro 5 halak situa perhalado resort dohot 30 halak utusan sian sude huria dibonai marhite pertangyangan pamuhai naniluhan ni amata pendeta Erwin Marpaung jala di paujung nang di bagasan pertangyangan pangujungi di bagasan rapoti di paadar padita resort do barita ulaon pakobasion di tahun 2020 tului suang songoni di perdalan program kerja dokot anggaran denggado merdalam program kerja nampe adong piga program kerja naso sanga dope di patulus siala partikian naso apala unek manang ulauni lobi marpakorkon tu duruni uria dianggarkan kantor pusat HKBP do manang badan pengelola sentralisasi keuangan BPSK do pasahaton 80 juta tu resokta alai realisasina holan 12 juta 523 ribu sudedo huria mang maswarahon perhepengon ni namasay sopit sude ganuk kuria di bagasan persitutuon jala laho mensukseskan sentralisasi keuangan naung pinamasa ni HKBP siala ni ditotopon perrapot do sada mamuka tahun 2024 dang adong be iuran tu ganup kuria tu resort biaya operasional resort marharoroan sian BPSK napatulukon mardalan maaka program kerja naung ditotopon di bagasan tahun 2024 jala ganup kuria di pahobbarma patupahon anggaranna papaton secara khusus si ulah honoton di tahun 2024 imana mar pertemuan tu pembekalan guru sekolah minggu dohot remaja naposo bulung palimahon pelaksanaan tu akka pakobasion
na marumang tu ulaon ta tertentu di tirket saresot dohot tirket hatopan HKBP nunga ditotukon rapot saresot persagina HKBP Bonang Indah 50%, HKBP Binong Permai 25%, HKBP Kodia 15%, HKBP Pos Permingguan Cirarap 10%. Songonima pinasakat haputuson ni rapot resort HKBP Bonang Indah tahun 2024 sai diurupi dipargogui jala di pasu-pasu tuhatta masudi ruas nang parhaladul wana HKBP sa resort Bonang Indah merdalani tahun 2024 kobar tu lomoni rohana marsangak matuhatta debata hatani tuhatta merdop apala omma posni rohakku naung mamuka ulau nadenggan di bagasan hamu patuluson ni idoi saluhut rodi ari ni Kristus Yesus tersurat di Filipi sada ayat onom. Dasana indah Tangerang 14 Januari 2024 tabi mardongat tangiang pendeta resort HKBP Bonang Indah pendeta Haris Tandahuria ditanda tangani. Songonima saat nitikting di minggu tasadarion di Batama mamasuk kita. Betima moliate. Tapasahat ma peliata marhite pilihan sada A dohot sada B laos tai dehon masian buku ed nomor 268 debataku do dongaku.
Amin di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramo tiati-ati dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di minggu patuluhon dung Epifanes oma minggu na patuluhon nung tabongoti ima tahun 2024 alanima hatani di batama nagabe ujahan dasar ni parjupangata apalagi minggu na patuluhon dung Epifaneson ima hatani di bata natar surat di Pesalmen ono 2 memuka maisan ayat onom 1 ayat 10 turu hujahahoma di tonga-tongata tapayuti hukma sonoma didok disi soso marhanalopon debata hola tu debata maho marhuraja ale todiku Aisyan ibana ro sihirimoku holan ibana do partano batuaku dot hatuoku haperusaku dang tagamon humor di tau guru di debatado hatuoku dohot hamuliauku partano batuan ni haguku oku marhaposan tu debatado au saya marahaposat tibana matoktong nang hamu ale dongan jolma. Usehon hamuma rohamuna tujuluna debatado haposata. Hosa sabingdo yang gojolma manusia. Gabus do anak nibawa nang nasangap. Mukal tugijang di bagasan tibangan. Sian hosa do nasida luhutna. Unang mapangasaw kamu pangarupaon. Jala unang hagijakon hamu na nidobo. Unang mamangapian rohamuna digadda-gadda ni sinamot. Sahalido makuling debata. 2 halido ihubege. Sa guru di debatado hagogoon. Jala gok dihodo ale Tuhan asiniroha. Ay dibalas sokodo tu ganup jolma hobar tu pabahenanna. Ima sahat ni turpuki. Horas marihita saluhutna. Huria ni Tuhata na hinahulongan di bagasan goarni Tuhata Jesus Kristus. Molo sinukun hitanuaeng naro di bagas juroon soni nang dohot na mengikuti live streaming sa darion manang dia hitanuaeng manangihon jami taon ahado amang inang arsak ni roham molo disu kita nuaeng ahado nuaeng arsak ni roham ra marasing-asing bedora akka amangate. Bolon disyukur dia beribaon pasti berbeda do ado arsak di rohani na sa halahon. Pasti bolon disyukur na di tonga-tongaon pasti meragam do. Bolon disyukur ahado amanginang arsak ni roham. Song ninang akka dongan dadi habirangon. Song ninang nadong na di bilut pergi jangon. Totu meragam di akka amanginang akka ragam arsakni roham. Ahado mabed dok ni roham HP nunga di patale parkon tuhatta hita di tahun ne baruon. Bodoh hita rotu gereja bodoh hita malas ni roha, bodoh hita tadok marbona tahun, alai gudang akana dok-dok di pikiran taganu. Bodoh manotori jolma, bodoh malas ni roha jolma diakka bona tahun,
alai bodulas di bagasan ni adong halak na kesunyian manang gabi merasa ngali pakilalan na alani na dok di pikiran na ganup. Alani di hawa ka amanginang bodoh hita nakin na hudok marbona taon bodoh hita marpesta alai dang otik dang gudang na boy mangatusi roha otik do na maboto arsak ni roha. Nang terbay jolma di bagasang nguluna pasidikon akka arsak ni rohay di hawa kadongan. Nang terbay jolma pasidikon akka pergumulan ni ngolu. Nang terbay jolma laho pasidikon akka kekhawatiran di bagasang nguluna. Saya adong do akka isa luhuk na ka amanginang. Raja David pesongonido di buku Paita Salmeno. Ala memang bolo tajaha siya mulai sete-hete konna, siya mulai danak pe ibana nunga anong tantangan. Nunga anong tantangan na mabayin ibana gabe tahuton. Adong gopul, adong babiat na laho mamolga biru-biru na. Anggoy biru-biru dope. Ate. Tanghola ni na mangonggop ibana, mengintai ibana sebagai gembala, sebagai penjaga. Adong persoalan. Adong persoalan sedia, sia luar, sia duru, sia biru-birui ala buah. Saya adong dope biru-birui nama nibil. Saya adong do biru-birui nama nibil ikon luluanna. Caluar keamanginan. Selesai marmahan, selesai do persoalan, daun. Dituro debatado ibana gabe raja. Nakok do ibana gabe raja di hama kaamang. Selesai do persoalan, tidak. Tak selesai. Dilele si Saul di ibana, dang marhasoan. Dang tenang nguluna di hama kaamangina. Dung selesai persoalan dohot si Saul. Hot ibana di harajauna. Selesai do persoalan, tong dang selesai. Lama tua ibana Roma yang nakonna siap salon laho mengkudeta laho mengambil alih karajaun na beko kau maka amanginang tuhamu amanginang akan matua rupani ini dijabu molo mangolu dope akan tua-tua toro akan nakonna madok amung pa rumah ini sama aku nanti ya. Tanah yang 10 hektar sama aku. Kelapa sawit na dipakabarui, auma mandangani ini. Alay dang adong nama dok, pa ma, utangmu dia umay. Biha, adong nuna songoli di hawak kaamanginang, ang guli taring tu arta, tu jabu, kelapa sawit, akka mobil, do akka dia, hatok bo. Alay bolong nga taring tu utang, sip sudi. Tangapala dohot nasim dope di hamak kaamang mulutaro akka pangingani. Isima pangingani non rekon akka ina kaparupuan buri do tinongna. Tagad dinguluna do perupani i dang modas do pesa portibion mah kurung mien don nasa jengkoli jauh ya. Ingot. Ating-ating mi song na bagak song na cocok go tuau indaka buruna tu inongna diau mai ninna. Bah sungguh pehebat tamu. So mate do peiba tur nang mabagi ka arta hamu saluna. Kurian itu hatta buru masalah kasonya keamanginang alai jarang do nama dok. Sadia utangmu oma, sadia utangmu bapa, dia umai. Tuk sadong do nama dok songoni. Bulu taringot itu akka artai sinamoti terus sudir nang banggulut. Alai bulu taringot taring utang piutang. Sip sudi. Tekanan demi tekanan dari depan Raja Daud melalui si Absalom mencoba mengkudeta among nai membuat Raja Daud merenung. Jala oma aka amang perenungan ni Raja Daud uju masa arsak ni nguluna nama johita
nang di bagasa partikiano dang holar Raja David. Alai di bagasa tiko di jodoh hitano nama begi jamito. Alai do rikoldo di hita di hamwaka amanginang. Rikoldo di bagasan nguluton apala di bonani tahun 2024 tahun. Pinamasa di bagasan ngulum. Rikot adong sada perenungan. Odong main na maul rupani ini tasikapi bakat taula kon. Ada buah. Memang perenungannya kaamanginang tumace argadui. Hidu at halak merenunga gudang akapar sorionna. Saya dicoba dalaho tu tempat nasui. Sehingga di situ dia bermeditasi. Sehingga dia di situ bisa merenung berkat Tuhan akapar nguluanna. Akka perenungan ini sarana arga. Jala imana nain tapar buehon. Asai mergogo kita. Alanido muluak kaharak ng adong perenungan na meditasi sa iduma banimana mergugo mga lugar do melihat jauh ke depan padala ningun. Ado idot tasani di hamak kaamanginang. Na parjolo ahape na masa arsak niroha di bagasang ngulum toktong mahojonok do de bata titik. Toktong mahojonok de bata apapun kekhawatiran kita, apapun penyakit, apapun yang menjadi pergumulanmu, usia yang semakin bertambah, persoalan dengan anak, persoalan dengan pekerjaan, tetaplah dekat dengan Tuhan. Amin. Di Siroma. Adang guguta. Mulodang adong bihita na jonok dohot de bata hape persoalan ini bertubi-tubi, anggoi ima baik kita hatop. Udang maju termodas. Marsahit sahit maho dang adong binamangeng goso madaw masude laosima pahatopon dia do pilditom bolo pemasa akan masai nak monotumpe adong kekhawatiran penyakit persoalan anak persoalan pekerja do akan asing tetap mempelihara relasi hubungan mudo debat. Ayolo do masa si songonia manginang lam tabba si pikiran, lam tabba arsak niroha, lam madaw hita sa debata. Tapi ternyata tak songoni. Bodoh holot ta Tuhan percuma dua martangi yang tuho alam do pakilalaku nu martangi yang anggo tikisu martangi yang ngau tak songonon. Tikisu martangi yang ngau adum do pakilalaku dang adong apa nasuko upikiri. Dung martanya nga gabe songonong, gabe muncul aka pikiran, ga ninjol mai, gudang aka sura-sura di bagasan aka pikiran na. Hurian itu hatta saya olodo dililuho pertipo kita kaamanginang. Galedo anggo dagingi, takas di memang. Galedo anggo daging tau kaamanginang. Galedo anggo daging, halagir girdo, anggo todi, ninna dihatai di mana. Banyak hal dalam kehidupan kita ini amanginang membuat kita menjadi menjauh daripada Tuhan. Gudang, sibot cerina. Tetapi kita melihat pada Raja Daud apapun tantangan, apapun ancaman, bahkan nyawanya sekalipun terancam oleh anaknya sekalipun Absalom. Ahadido ibana, hidup nakidiat na perjudo anak kedua ini. Holatu de batama ho marhuraja ale todiku. Aisyan ibana rosi hirimoku holan ibada do pertano batu aku. Hatu aku, haporusaku, dang tagamon kumordit. Au. Kamu akadongan. Tulpuki hatai majohita, ahape persoalan di ngulut tahape. Unangi gaya baikko, dau. Madau siap Tuhani. Jangan persoalan membuat hidup kita membuat curang nabuy labagas daw hita sa debata. Raja Daud soni dotong hidup di mana? Masa bodoh anak saya Absalom mau membunuh saya. Masa bodoh jika harta saya juga diambil dia. Masa bodoh jika Saul menginginkan saya juga untuk dibunuh. Do imana soni? Tak peduli mana sih? Do imana? Alay otik do halat nama dok songoni kamang. Otik do halat nama dok songoni na jojo masa aha do. Alani
aka persoalani ali aka artaina jujut gabi persoalan na tabi bulus ya nakon na mga lehon sinumolna alay alanang ngaganggu rohana do akan nasingi ngarok surah-surah rohani mana ilor rupani sinumolna dohot denggan mari surah-surah rohani mana sutung gibe no rasut tuau sutung gibe mati au alania disimak ka amanginang gabi manlubuluk umatarotok na habis manlubuk-lubuk tarotok na mirdong ma nung mirdong baboy ma las gedap ujung las modas ujung ngadang natusbe madok manak sidohonon na halang balidaw gabidang biboto mana songudia sidohonon na oti do halak madok saguru tere batado nguluku oti do halak na madok songoni di sana manginang bagaimana kita meletakkan semua apa yang kita pergumulkan hari ini. Datang roh tu debata, serahkan hidupmu kepada Tuhan, bersandar kepada Tuhan. Murah rumah. Alai pelaksana zoni di kamu kaamang Roma na padua konon. Hobartu hata yang debata na gabe topik ni mingguta di bagasati kod debatado haposata Allah tempat perlindungan kita. Boharna padua honor di hama kaaman tu debatado kita marhapurusan. Kurang doa kahalak kaamanginang roh tu debata. Banyak orang datang kepada Tuhan, tetapi sedikit orang yang keluar percaya untuk mengatakan Tuhan berkuasa atas hidupku. Otik dua halak nama dokoni. Melo ido tapeop di hamua kaamanginang Tuhan berkuasa atas hidupku. Mulak kita siar bagas coroon ganup kita dabotan hagogoom. Mulut mampu doh kita mandok Tuhan berkuasa atas hidupku. Mulak kita sebagas joron di hamua kaamanginang dabotan pangapuliom bahita. Mulut ado rupani Tuhan berkuasa atas hidupku. Mulak kita sebagas joroon ganup kita dapotan penyegaran. Karena banyak orang pandai menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Malado kita pasahat tong mulut tau tu debata di hamua kaamanginang. Sude padu kilota. Gajang tangiakta. Alai sena gajang tangiangi. Sakalima pe. Sahuru pe. Dang dihaporsiai. Dang dipartodihon. Dang ditiup. Tangiang nai. Ini menjadi masalah. Bodong nga sidong aka perlu jongo dia ka persahito ni. Sidong operasi ru ani. Gajang tangyang naw. Baka marnoni-noni. Baka dijungi ma tangyang mangiti. Amen. Kadido. Ima tutu si tutu jalok kumay. Holang hata amed do alela itor pardisir pani isan anatomi tubuh nama nang mudar ronian. Holang amed indah laitor adong hira merasa sesuatu tidak nyaman di pamatang naon ngator dok. Dah, kenapa nai? Masuk dia do. Mana? HP lakin hata madok. Amin. Alam gua mangkui saotik di bagas pamatang naon ngator ganggu. Imar lapatan na budu gajang katangyangi alay ng kepala sakalima pe dang dihaposi dang dipartordihon dang dihaporsiay tangiyang ni ibane. Amanginang kita tidak hanya dekat kepada Tuhan tapi kita mengandalkan Tuhan dalam hidup kita. Kita mengakui kuasa Tuhan. Kita memiliki Allah yang tidak pernah tidur. Mamolus tahun 2024 nama cegajang do pihak kaamang dakta boto do aha namasa. Dakta boto do aha kadinamika na nai sidalanata satu tanggal 31 bulan tahun 2024 ton. Anggo so mangasahod de bata. Tu dia mahita. Dakta rajumi boy hasiangano di hawa kaamanginang. Gabi taming, gabi partano batuan, perlingguman, solusi di bangsa ngoluta tidak. Tangboy. Yang di dunia ini yang mengilang tidak memiliki keabadian. Di dunia ini memiliki batasnya temporer do kaamanginang. Tak terbaik kita ini. Alai pangasahom madebata
haposi ma debata, haposi ma hagogon di bata, porsia maho di bata di bagasan gudum. Itu yang dongonon na apala di bagasan tupukon. Dang hea nok si jaga ni halak na porsia. Tuhan ni pedak ya nok si malorong lama jaga hitak keamanginang. Songon gembala, dia menuntun orang percaya itu kepada kebenaran. Haposi ibana, ketika kita mengandalkan Tuhan, ingatlah amanginang anak-anak kami remaja na posobulung. Mulut tapangasaho debata haposata, dang tarurak akan nama haposan tu debata, dang tarila. Bahwa Allah tidak pernah mempermalukan orang-orang yang percaya kepadanya. Ingat tamu keamanginangnya. Dakya di paila debata akan porsia di ibana. Dak terbaik jolma lahu di bagasan nguluna holan na mongorong-ngorong dosa sitong na. Saya holan morong-ngorong madiula ala buah. Dak takas harosuon ni perjupangan na dohot debata. Kenapa Absalom mengandalkan pikirannya? Bahasa si Absalom mengadahu kudeta di hawa keamanginang. Narodo tu pikiran na narodo tu tohutok na di hawa keamanginang. Mana mungkin saya menjadi raja? Mana mungkin saya diangkat menjadi raja? Mana mungkin kesempatan itu diberikan kepada saya? Nasa songonido rotu pikiran na dibatasi ibana, huwaso, dohot karya ni debata di bagasan guluna. Ini mau benak keamanginan. Jadi hita penuai mulut tungadong puni perkerjuat tahiran sonakok hira-hirana sonakok kita alan yakka sesuatu ala namet-met kita diberi kalahan. Koe ma halas sommay. Dang berhitin na nakokiho itu hebat. Rupani ingulum. Alay tak biharo ho nakoko gabi tordabu. Bereng may sa sudut hapor siyaw. Una pakai hutok-hutok. Boleh tak pakai do hutok-hutok ta rasio pemikiran omba baik kita gabi taktikos dang marhasoa. Dang otik jol manasongoni di hawa kaamang sel logika do dipakai, pikiran na do dipakai di hawa kadongan. Utok-utok na do dipakai. Dang mungkin mana bisa terjadi? HP hata ni batama do di hawa kaamang. Dari batu saja Allah bisa membuat manusia lahir. Siap batu ope boydo di topa debata jolma. Saya ini ditabirin di hawa keamanginan ketika kita dekat datang kepada Tuhan dan percaya. Ketika kita menyerahkan hidup kita kepada Tuhan, kita harus mengandalkan Dia di dalam segala titik-titik kehidupan kita. Napa tuluho ma di hamu amanginang satu pukul di bagasan muluta, unang ma say na didiritai tapangasahon. Unang ma holak pangasahon na dirim alay marhapursiaon alay marhapurusan tuhatai maho kepada firman Tuhan menjadi salah satu kekuatan kita di tengah kehidupan ini. Kita lihat amanginang di ayat 10 sahat tuai 12 bagaimana David mengatakan dan mengingatkan kehidupan kita ini ternyata singkat. Mulut tajaha dia 10 sada 10 tolu babo ado cepek do ngolut dari portibion. Cepek do pada ni ngoluta atau unang pangasahon portibion. Unang pangasahon pikiranmu. Unang pangasahon akan na adong di bagasan pada ni ngolung. Unang adong pangiburuon. Unang hagi cakon ni roha. Na adong didirim alay tu di bata. Hata yang debata managabi hagugoon. Hata yang debata nagabi sulu-sulu di ngolum. Itu asa hata ni karena tua-tua dia ka ujung ni tanyang na. Hata mido sulu-sulu ni patu jala hatiro di jalaku. Hata itu. Hata itu tangyang. Mula memang hatam maburai tangyang mo pe gay maburai do. Mana kita keamanginang di sini? Allah, apa yang kita katakan
itu adalah firman, itu adalah doa. Supaya hidup kita kembali ke dalam firman Tuhan, merindukan firman Tuhan, melihat kehadiran Allah melalui firman-Nya. Jalan Roma na parpuri di dok di bagasa terpukon unang balosson najat. Adi boto de batado aha nas nabur ni jolma ido gutilonna. Ima dia na parpuri nakin. Dan naso terbaik si David manalu siap salon. Dia kan orang hebat. Dia adalah penguasa. Allah yang diulah ni manai. Di salah sisi di hawa keamang. Selain ini mudarna dol siap salon. Dan muki pamation na mudarna. Dan mungkin. Selain mudarna siap salon. Di bereng ibana margiti ha porsyalno di hawa kadongan. Di batado mamalosoni. Ima ibereng ibana. Di bataro mamalason, di bagasan nguluta jojot do masa di hawa kamang songoni. Molo sotabering ibana sahat tunamate, dak sa basruhata. Molo sotabering ibana sampai mampus, dak sa basruhata. Molo dak tabering ibana sampai tangis, dak sa basruhata. Molo dak tabering ibana sampai berdarah-darah, kita tidak puas. Boleh masa di bagasan padaling nguluta kam. Apa yang muncul? Apa yang terjadi? Kebencian dan balas dendam. Aleta botol di hawa keamanginan. Ketika seseorang memelihara kebencian, ketika seseorang memelihara dendam dan dendam, ingatlah, dada halak nani hasogo hombi perjolo na mangai alai sedo kosa diri na perjolo mangai ingot. Dang nani hasogo hombi perjolo diribu perjolo na mangai di sini hawa keamanginan. Karena itu bagaimana kita melihat di awal tahun ini. Soang persap di tahun 2007 Mei, salpu Mei salpu. Ini yang dokon. Boharo di bagas rohata, unang balosson jala manat kita, huruf nakin hatamido tangyang. Di tahun 2024 natabe putih dope di kiri kananon, asal unak tabereng-bereng. Rupa ni lambang ni profesionalisme alai diarahon berhita siat kata tahun ni 2000 sederion 5 tahun okumene inklusif menghadirkan kebaikan Allah kepada semua orang do ya keamangina menghadirkan ke AKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah kepada semua rekod sedang horan benda hidup ala itu sudi natinopan ni debata. Ini salah satu juga program dari HKBP Saresot Bonang Indah terlebih sabunganon. Ikokia laon ni perhutaudo baru kita memelihara kampung pergunungan ni HKBP Bonang. Iko boton nasida do HKBP ini luar biasa menanam tanaman yang luar biasa menghidup oksigen. Kebutuhan nasida do lingkungan makin ramah dengan anak-anak. Makin ramah dengan lansia, yas, tetes, jeges, ulang dorun. Termasuk di menghadirkan kebaikan kepada semua. Asaborak do di hawa keamanginan. Atong di bagasa situasi nata adobi bohado bahenok tasong raja Dabiton di bagasan nguluta. Tu debatado kita makirim. Tu debatado kita bangido perlinggoman. Tu debatado kita mapurus. Karena tidak ada kenyamanan di dunia ini amanginang. Hari demi hari kehidupan kita selalu diperhadapkan dengan persoalan. Tabereng dui. Jangan dong ngulu tahun na semakin tabereng tertabu-tabu tulus. Tetapi kita selalu diperhadapkan dengan berbagai persoalan. Tetapi ketika kita menyerahkan dalam tangan Tuhan, semakin kita dekat dengan Tuhan, tidak hanya dekat kepada Tuhan, tapi andalkan Tuhan dalam hidupmu. Kurian itu hatna. Tidak hanya mengenalkan Tuhan dalam hidupmu, tapi perbaiki hidupmu, jangan dikuasai dengan dendam. Perbaiki dirimu, jangan dikuasai oleh kebencian. Kau sahat itu siap kamai, kau sahat do nama repair, memperbaharui. Kau sahat di mana laho mengoperasi, buha asa tercabut, doa uratnya di hamakam. Maka Allah akan menunjukkan jalan yang terbaik. Bulununga sahat tu nambah perbainaki, merepair kembali. Ya. Asa mapakorhon. Nguluta di tonga-tonga ni padani ngulutau. Di bagasan bona ni tahun 2024 ton.
Wajak maju hita di hamakka amanginang. Laho makilalaho saluhut na nakin. Sian awal sabona satu nanay mangujungi jami tahun. Marhite na marete hita siap 700 ono pulusia. Tu debatado pakirimoki. Tu debatado pakirimoki. Tu debatado pakirimoki. 700 ono pulusia. Budurai tampil hobulotung. Ya, mohon kepada anak kami mengiringinya walaupun ini secara spontan. 700 ono pulusia. Ta coba jo, tada pakirimot tatu debata di bagasan bonani tahun 2024. Do pakirimoki. Saya makirim mahita di ibana asaboha asanapotan hagukuon. Dina adong arsak, dina adong panahit, nang naduk-duk di bagasa pikiranmu, pergumulan penyakit persoalan tidak akan mampu kita lalui tanpa kasih Tuhan. Tuhan menyediakan penguatan kepada kita. Kepadanya lah kita percaya. Amin. Martang yang mahita. Dihoma haguguon, hasangapon hamuliaon ali Tuhan. Jelas ako may hujalo hami, apala sopot dope hami manglakab bongot tu tahun 2024. Tangadong nabu Tuhan haguguon na hujalo hami sa portibion. Holako ma Tuhan haguguon nami, tuhoma hami marhapurusan, jala tuhoma hami Tuhan. Lau pasahatun saluhut panggulmitun ninggulu namion. Asa di bagasan lau pasahat tami sudi panggulmitun ninggulu namion. Gabi margugu mahami. Molo pesosot tu hami akka namasa nasuhar tu bagasa pada ninggulu nami. Namangonggop hosa daging dang tol dinami pe. Alai tuho mahami Tuhan pasahatun. Mangapehon hibul pamatang namion. Ali Tuhan,
huboto hami do terbatas do ngulu nami. Jepek do ngulu nami di Portibion. Ala jepek do ngulu nami di Portibion oleh Tuhan, tuhoma hami marhapuruson. Homa na huandal ho kami Tuhan di bagasan ngulu nami on. Asa unang tarela ela Portibio kami Tuhan. Alai di bagasan akatang yang nami pe huhapor syai hami mai. Jala hupartol di ho kami. Asa dapot nami. Asa hutio pami. Asa hugolo pami. Akka alus nitang yang nami. Naong pinasahatmu Tuhami kaduk mersada-sada. Di sodok Tuhan sudia karuas ni huriam narunu aing dohot nasorope. Di potohodo akan na masa di parnguluo nami ganup mersada-sada. Di pariana konon masalah ekonomi. Di akka suami doh akka istri. Di pariana konon do akalan na asing petuhan di potohodi. Alane tuho mahami Tuhan mapurus. Tuho mahami Tuhan mangalu-alu. Asa di sidapotan perlingguman nasinok. Dame na manoktong si pasahatomu Tuhan. Tuho mahu pasahat kami nang karuas ni huriam Tuhan na marukil na marsahit. Ngaong hujahahami noni. Diaka berita masa diaka tikting. Songoni nang akka berita masa. Doh nanaing si pamasaol ni huriamon. Homa Tuhan na majuluani. Tuho mahai mapurus. Tuho mahami. Mangido. Hagugoon. Natoktong mangyon. Akkane baru. Gukune baru dihami. Pasahat matuhan karuas ni huriam. Sabilut. Perjamita panginumanon. Karuas ni huriam. Na mangalak kamulaulaw sa minggu 7 anon. Palumobi akka na mangula di akka porlak di balian di akka ulaon pegawai swasta ng pegawai negeri ang akan namin di bagasan akka nanaing akka mamulai perkuliahan napi tuho malasida mapurus lutung mapurus hamin Tuhan sada para situtum madihami dapat nami ma jabbar nasiak koi hanguluan nasaling lina jala mangulu hami di bagasan holong nasiak koi pangasao kayo maho Tuhan taruli pasu-pasu mahami amin. Tapasaha ma peliata 70 pelia peduahon do pelian khusus titik kira maret dehita sai haposi tuhami.
debata manami na di banua gijang. Odo harroan ni saluhut sileleho na ringan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masya na niliho mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo magebe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalan ramuti asahu parhase yang hami pilihan non. Pati buluho na rajaw mulitong atong ani huriam doho di pertibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam utada hami kurang nisilol leho mitu hami. Asalam gergir hai madok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang, say pinarbadi maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaun son dari banua gijang, leo matuhami sadarion hanguluan siapari, say samado sanami song panes sanami di dosa nindungan amardu satu hami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahame sian pangago. Pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sordakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasauro homa damena tutodi. Ya, hurian itu hata, pengiduhai madok hormat jongjong mahita saluhutna. Hata parahora sabta di bagasa tikon. Di hawa kamanginang anak nami anggi pinarimot. Muliate mah ubasahata mi di halorota saluhutna di ibadah na pedua honon, pasu-pasu tuhata ma perjupangata di bagas joroon porhak mahita marhubas. Na ibadah hapurusata. Sudi hami parhubas na penaken di bata gabi ula-ula na mekmet na matolpang. Pasahato tu hamuna. Selamat hari Minggu malihita saluhutna. Tuhata ma mamasu-masu. Horas, horas, horas.